NPM-námið mjög fjölþætt stjórnendanám sem að tekur mið af alþjóðlegum viðmiðum í því sem best vitað verkefnastjórnun. Eins og NPM-námi kennir verkefnastjórnun, að þá á svona nám bara við raunverulega fjöldan allan af fólki sem starfar við einhvers konar stjórnun. Kennslulotunar mjög fjölbreyttar og þarf að segja að eftir hverja einustu lotu að þá kem ég í vinnuna og með nýjar hugmyndur hvernig ég vilja nálgast það sem ég að takast á við og velti fyrir mig hvort ég geti bætt það hvernig ég nálgast mína vinnu. Ég hef verið framkvæmdastjóri hjá Listahátíð Reykjavík núna í rúm 2 ár og NPM-námið hjálpaði mér að ná mínu draumastarfi. Ég held að það gagnist bara hvaða fyrirtæki sem að hafa NPM-ara innan sinna raða. Það er annar vinkill við þetta nám, ég held að námi gerir okkur að betri manneskjum.